Ӗҫлемелли уяр кунсем иртсе пыраҫҫӗ. Республикӑри юхӑннӑ ҫулсен талккӑшӗ вара нимӗн чухлӗ те чакмасть. Хӑшне-пӗрне вӗсенчен ҫу пуҫламӑшӗнчех юсама тытӑнмалла пулнӑ. Мӗншӗн-ха ӗҫ тӑвакансем васкамаҫҫӗ? Ҫакна пӗлес тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ виҫӗ районта пулса курчӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Липовка сали тӑрӑх тракторпа пысӑк машинсем кӑна ҫӳреме пултараҫҫӗ. Унти ҫулсем Париж-Дакар трасса ҫинчи чи кӑткӑс вырӑнсене аса илтереҫҫӗ. Хулари пек асфальт тӑрӑх ҫӳресси ҫинчен кунти халӑх ӗмӗтленме те пӑрахнӑ ӗнтӗ. Ҫавах та кӑҫал утӑ уйӑхӗнче Чуваш Упрдор компани кунти ҫынсене сӑмах панӑ. Партнер холдинг пӗрлешӳпе контракт туса тепӗр уйӑхран ҫула хута яратпӑр тесе. Анчах паянхи кун та ҫул тӑвакансем Липовкӑра ҫук. Тӑваттӑмӗш уйӑх ҫула тӑватпӑрах тесе пурӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫа кӗртес тесе республика бюджетӗнче укҫа-тенкӗ уйӑрчӗҫ. Чӑваш Республикин Упрдор организаци конкурс ирттерчӗ. Ҫак конкурспа ҫак ҫула тӑвакан подрядчик пирӗн паллӑ, анчах та паянхи кун ҫак ҫула тума пикенмен. Малтан контракт укҫи 34 миллион тенкӗ пулнӑ. Партнер холдинг 28 миллион парса конкурса хӑвӑрт выляса илнӗ. Ҫакӑн евӗрлӗ мелпе подрядчиксем пилӗк объект алла илме пултарнӑ. Халӗ вара ытла хапсӑнни ҫинчен ӑнланса илнӗ, анчах вӑхӑчӗ иртсе кайнӑ. Ку ҫула пирӗн сдавать тумалла графикпа, контракт в соответствии с графиком сдавать тумалла эпир ноябрьте, 5 ноября. Ҫавӑнпа пирӗн ҫак сентябрь, октябрь икӗ уйӑх пур пирӗн ҫак ҫула тума. Ӗҫсене кӗҫӗн пуҫлатӑр? Ӗҫсе пуҫлатпӑр 5 сентября. А мӗншӗн тытӑнса тӑрнӑ эсир халиччен? Ну, отставание пулнӑ ытти объектсемпе. Ӑста юса пынӑ. Канаш районӗнчи Аниш Вӑрӑмпуҫ ҫула та Йӗпреҫ районӗнче ӗҫлекенсемех юсаҫҫӗ. Ҫак объекта вӗсен хута ямалли вӑхӑчӗ ҫитнӗ. Кун пек йӗркесӗр ӗҫе мӗнле вӗҫлесшӗн-ха вӗсем? Канаш район администрацийӗпе Партнер холдинг ҫу уйӑхӗнче алӑ пуснӑ контрактпа виҫӗ ҫухрӑм ҫул юсас вырӑнне вӗсем утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче шӑтӑксене сапласа тухнӑ та тек килсе те пӑхман. Тӑвай районӗнчи чутейсен ҫулталӑк каяллах вак чул ҫине битум сарса тунӑ ҫул тӑрӑх ҫӳремелле пулнӑ. Ял тӑрӑхӗ 2015 ҫулта Энергосервис фирмӑпа контракт алӑ пуснӑ. 8 миллион тенкӗлӗх ӗҫе пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнчех хута ямалла пулнӑ. Энергосервисра ӗҫе тума вӑй ҫитменнине туйса илсен тарса ҫӳреме тытӑннӑ. Вырӑнти ертӳҫӗсем кунта та контракта пӑрахӑҫлас тенӗ, анчах та подрядчик хӑй суда парса ӗлкӗрнӗ. Апрель уйӑхӗнче кӑҫал 17-мӗш ҫулта судра пӑхса тухнӑ. Судра вӗсем питӗ ӑнлантарчӗҫ суда. Эпир кӑҫал 17-мӗш ҫулта ҫак ҫула туса пӗтеретпӗр тесе. Вот темшӗн суд ҫакӑн пек решени кӑларчӗ. Пирӗн пӗр енчен пӑрахӑҫланӑ контракта тӗрӗс мар тесе. Анчах та хӑйсен панӑ сӑмахӗсене вӗсем паянхи кунта пурнӑҫламаҫҫӗ, ӗҫлемеҫҫӗ. Мӗнле сӑлтавлаҫҫӗ? Сӑлтавне ҫавӑн пек калаҫҫӗ. Эсир бюджетра укҫа пӑхса тухман, эсир пинпе ку ҫула туса пӗтерсен пинпе укҫа тӳлейместӗр тесе. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Никифорова, Александр Осипов, Михаил Солин.